sabo reboti o lagaboni abatia tia derfutia bonong na blena reboti ga tang kamo tong do sine confusion o aban nong thai clear ngona di reboti to sini baga sing important ne do reboti tam sai tong sung angkun sara thaya kintu reboti ba ani personal bukun krei bobo ani bufan jaga sekma krei ang bin bufan jaga sekma krei je personally engkai kintu je jaga bo buba grano am hai saman engkai শুধু আংয়া মো ত্রিপুরা রাজ্য যে বুবাগ্রানো যে রাজা হিনে যে ত্রিপুরা সারক যতন জলি যাক নাই কারণ তামা হিন্দি চিনি হাব বুবাগ্রা ব আং তিনি সানা মুসুঙ্গো চিনি বুবাগ্রানি দিনে বাই থাং পার্টি সংসাবই বতামো খায়া তংখা আং নং সোশ্যাল মিডিয়ার বিসিন্তি সুঙ্গো বতামো খায়া তংখা না চিনি ত্রিপুরা সানি বাগাই দেখেছে নং নাম নংনি বিসিন্তি আং সুঙ্গো রেবতী এমপি মান ইয়াগুলো ব ব্যক্তিগত তামো খায়া ত্রিপুরা সানি বাগাই নরং নুনুখা nong channel di bisin di ang tau siro ti nuya ko je reboti mon Tripura laka bonia der futia bo Tripura sani bagai bo MP ngoi muti khai gai noi bin party ni ko ang badika bin byakti ko thang sung haji bubagra kun party bai khaya bubagra bin byakti ko bai khayo bo sanai sabaro anga boro sana mu sung reboti no nini jora pai tongkha nang ta akar de haji Tripura saro ka haino bubagra ni mokol ni mukti naimi ya bubagra ni mokol ni mukti huna bagai Tripura sarok bo jaga thang dong bo kun sabu me haisi Tripura sane bisi go emon borok tongo bubagra ni mukti thopsani bagai nijini langmari nen phone to raji tongo haisi bo hai jora rogo mo hortung tongma jora rogo abo hai comments of kintu rima khai sai haisi ang reboti no sana mujungo tak bo jora tongkho bubagra thani nagar san pai de haisi jodi nagar sai kai mo hor buko go je samungsa bang thangman haisi abo ni guarantee ke bo rimaya kintu itihas abo ni guarantee rinai serai ko anggamun sana musung reboti no teke seko ko sinar musung borom gran sek pakar kine te sawo bubagra ne butung Tripura sarok tangdi dukhumanai ini social media le bukti sawi tongmani o hangar strike go abo bubagra logologi norok ko tangdi abo roti le dekam patal o pala kuine kok to norok ano discussing bini kongrang ta sa sunde ang sana si musung liya bono bini kok sakai se ani tamni ও সরিও যে থুই তমন হাই দিবা বুঝাই ন ব্লাড প্রেসার আন ব্লাড প্রেসার আন সুং উনক ফাইছি উনক ফাই আন থুই মানে যেসব বুঝিনা ন নুংতাং সু মানে যে কোন কক সুজাকে খরক চিখরক আং এমন মানে নরক এমন কক সুংলিও এমন বরংনি কক সুংলিও আনি ব্লাড প্রেসার কন্টিনিউ হাই ন অটোমেটিক সি বাড়ি ফাইছি পাতাল কইনা পালা কইনা ও হাত বিসিংনি ও রাইকো জমানি কক ন আনতাসা সাসি দাইছি ব যে জায়গা তাম সাগাগি রগ বাংলাদেশি গু বেগ বুট বয়কো তামো তাকাই তামো ভারত মাতা কি জয় tau nokla phat tomar nukle nokna ang sawo o patal puina o pala kurikha bini te kono lama kurikha ase bo tabo kona khai Tripura sarno taka bani sinaba bini NRC bo kmai thanga bini bud borka bo kmai thanga bini Bangladesh go beg bo kmai thanga bo tam sasinai ba Tripura sarno thokna sara bini kono lama kurikha ase budok abo to bo hai borok bud pasnane ha ngla jibono tiket ma kabsi bo ongka ase dak thinaga ongka iko ceng ra ngoni tan ngamo tiar bisin ta tamni chemili jaka busang ka lathiri pok sa khilai nok ton jagano sab suna sa gobang ma bohai ne ta kahang kam tongo je jaga Bangladesh go ba khinai no wansarong party sai sajina wansarong party national party bohai borono to ton langno bono ba kun mote Tripura sarok pisa misa bin ya ko tongo hinji bodo tabo kai serai saimang ka BJP rok bo je patal kuinan thani kono boro kurikha je kono amse habi malia bo hakoina patal kuina go bag bo je rang thok samane abori din kibil jago tabo mo kono mote koi boso tongan do abor pulake patal kuine ne bo mo bui kemai thanai patalo kemai thangma hakeno bin bung bo kemai thanai serai ko bini koro norok ano ta sungya jang sana musungya ji ta sungya ano bin koro no ang sana musungya government India government itu di hakong koi ni bubagra no 1 year lai to ini phajin koi boma he reaction to phajin reaction ani mon thonai not reaction kubi kokno sana yang jora kaisa time do time no sing rang puisa sing ajimano jaga jomi sunga singmano kintu sin borong ni jora jodi lai thang kai o jora no nung rang puisa ba gifila timana payoi kun din phan maya kintu sini ha bubagra o jora no suno rikha sini Tripura sarno rikha sunga mu mutuma thangnai bo je jaga nokong khane tamani nokong khaliya Tripura san bagai jora rikha abon sana musungo sung puito sawai state government nung central government nung puito saka sung believe lagya kintu
last moment nuka je suno borok bani oi tongo suno bani oi tongo sung tabuk saima ka sung te amsuk bani jaglia serai sung tak bo sai tongko sung tak bo nasing oi tongko sini central government hoite kaisa nobor kaham phainai hinoi kintu nuka mo koidini bisingo je amo hai situation kuno ngia awon bagai sung tabuk last ekai thingani ekai thangani abosara te kuno lama krei angabon sanamu sungo paithak soba mo sobani bisingtui Tripura raja kichen sa jaga phano kaisa bolong kotor jesu kotor no phano soksarani mes kati kongsa baina soksai mana haisi Tripura sarok kintu amno hai balance khana thanglak nara nugnai mo hangar stek ni bisingo lai buma agi rasmala lai buma sujaga Tripura rajyo bo mo hangar stek ba mo hage lai buma kaisa sujang nai angnong ni bisingtui sanamu sungaisi tomono Tripura sono maike thungin tong gangkai buskang loksoba purbo Tripura ason STC obro gomhai lejar mana BJP ba omhai nadi buskangni loksobani kok to ang tak saimiya je 28 ni kok khang no sanamu sungo je akha bikha jodi mo hangar stekni bisingo sini bubagra ha bubagra mungsa thaisapan jodi thakai tabuk je bono bengai tongnai bono je muni tongnai abo hai borok bo bisi din ai loglak hine ang sanamu sungo Tripura rajoni Tripura sarok sabo tam khai tong kintu kebno khomari gla khaisi kemno khomari gla ar loksobani jeta kok abo sini central committee tongo sini working committee tongo thinangau tamungnai brokno decision khainai borok decision khamen bisingtino borok saimana haisi abono sing bara kok sana thangya Ketika paithak go bar sungna musugo bangma musugo IPF tiro oba hake hangar strike laya kini ini tongman jagulo approvo di pasar untuk monaban jagulo madu paribo desa puli rok ke paksa kami am sayot om hai strike ngake do lukuro kini jago aborong len tam ko pasar tam party IPF di party to tongku ba IPF di party to tongku no rong nang sunam songo IPF to bebang BJP thamai gable bor IPF di tongsiba kri khable IPF di party ro IPF di party to IPF di party kri kha IPF di bojon bebang BJP thamai gable je bor hangar borok je hangar strike ya bor road block haike kintu apro jodi bongni stand jodi thik to hakai Tripura sarok tini hangar strike thang nangla khamo na Tripura motha party hasagla khamo kintu o NC debama songni bole o IPF tin bole tabuk sungmo birmanok lai tong haisi borok jodi seat phailakai borok jodi rangni lukni akai Tripura sarok tabuk Tripura leno nijini jaga o nijini joto kisungoi to khamasi bongni darate kintu Tripura motha ma sakya Tripura motha sobama khlai khaisi no IPF ti pathi ta sadi IPF ti gurikha Tripura rajo IPF ti bebang no BJP thamai khaisi